Dân cho mau video thì đọc trầm này bất cần là cả sang cả hát hay cùng phụng riêng làm việc cách chân cách đọc bốn dân bàn đăng chú mùa hỏi miền và đại sản thị cách phở vẹn kẻ cách à và chân nạ cách tiết sản nạ cách xạ và nạ cách khia dân nạ cách สายยนะกิจโพสนะกิจสัมปริชันนะกิจวุฒาปนะกิจเจวนะกิจตติลัมปนะกิจให้นั้นจตเตกิจจังថ្ងៃនេះយើងនឹងរៀនពីកិច្ចដដែលហ្នឹងប៉ុន្តែយើងចែកដោយចំនួនចិត្តដែលធ្វើកិច្ចបានប្រមាណអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងមាន 5 ដោយតទៀតនេះមេរៀនបន្តទៀតនេះនិយាយពីកិច្ចរបស់ចិត្តដោយពុស្ដាម្យ៉ាងទៀតអញ្ចឹងនៃទី 1 ចិត្តដែលធ្វើកិច្ចបានតែ 1 មានហកសិបបំបីដោយសង្ខេបឬក៏មេរយដួងដោយពុស្ដាអញ្ចឹងទី 1 គឺកិរិយាមនោធាតុកិរិយាមនោធាតុយើងដឹងហើយជាពាក្យហៅខ្លីជួនកាលគេហៅថាអាវចនៈ បញ្ញត្តិវិរិយវចនៈចិត្តចេះក៏បានដែរហើយពាក្យពេញរបស់វាគឺឧបេក្ខាសហកតំមនោធាតុកិរិយាចិត្តតំគឺអហេតុកកិរិយាចិត្តដួងទី 1 ហ្នឹងធ្វើអវចនៈកិច្ចនេះអញ្ចឹងចិត្តហ្នឹងធ្វើកិច្ចតែ 1 ហ្នឹងចង់ណាធ្វើអីធ្វើទៅវាខ្វល់ធ្វើតែអវចនៈកិច្ច 1គត់នៅក្នុងទ្វារទាំង 5 ហើយបញ្ញត្តិវិរិយ นะจังយើងអត់អាចរៀបចំចិត្តបានទេមែនទេតាំងតពីទៅបដិសន្ធិមកប្រហូតដល់កើតមកហ្នឹងមានអ្នកណាមួយទៅរៀបចំថាណែខ្ញុំរៀបចំកិរិយាមនោធាតុនេះឲ្យធ្វើអវចនៈកិច្ចតាមធ្វើ 5 ដែលរៀបចំឯងឃើញធម្មជាតិវាមាន function របស់វាមានតួនាទីរបស់វាវាធ្វើកិច្ចចឹងបើវាអាចិតនឹងអត់ធ្វើកិច្ចទេការដឹងរឿងតាមបញ្ញាធ្វើនោះអត់មានទេអញ្ចឹងបានយើងមិនរៀនសំណួរការឡើងច្រើនណាស់ត្រូវធ្វើចិត្តល្មិចម៉ែជាប្រាប់ទៅវិញថាយើងមិនអាចធ្វើចិត្តទេចិត្តទេធ្វើយើងចិត្តធ្វើយើងមកដេកលក់ខ្វល់ខ្វាយការទុកចេះចោះដេកលក់ហ៎ទៅធ្វើចិត្តល្មិចថាយើងអត់បានធ្វើចិត្តទេចិត្តធ្វើយើងទេតើ និយាយដោយសន្មតទេមិនមែនតែនឹងចិត្តក៏មិនធ្វើយើងដែរវាកើតឡើងវាធ្វើការងាររបស់វាមិនបានធ្វើយើងស្អីទេហ្នឹងហើយចក្ខុវិញ្ញាណចិត្តពី 2 ធ្វើកិច្ចតែមួយដែរអត់ខ្វល់អត់ខ្វល់ជាមួយអ្នកជេចិត្តពីរហ្នឹងមិនចេះខ្វល់ជាមួយអ្នកជេហ្នឹងតលតែឃើញហ្នឹងបានធ្វើការ ទលរូបមកបានធ្វើការក្រៅពីវណ្ណៈរូបមកມັນខ្វល់ចិត្តនឹងវាអត់ខ្វល់ហ្នឹងវាអត់ខ្វល់តែបច្ច័យដល់ព្រមឲ្យវាកើតឡើងវាកើតហ្នឹងអញ្ចឹងឃើញហ្នឹងយើងអត់បានធ្វើវាទេទោះបីយើងនិយាយពាក្យថាចង់មើលអានឹងដោយសារបច្ច័យឲ្យឃើញហ្នឹងវាកើតទេបានចិត្តហ្នឹងវាកើតចង់ក៏ដោយបើសិនជា បច្ច័យឲ្យឃើញវាមិនមានទេដូចទូទាស់នឹងចង់មើលដាច់ភ្លើងបាត់ចង់អីចង់ឃើញអីចង់ឃើញបច្ច័នក៏ពួកបាំងបាត់វាបច្ច័យផ្សេងមកបាំងអាចិត្តនឹងវាឃើញកើតសោតវិញ្ញាណពីឌួងនេះធ្វើកិច្ចតែមួយដែរគឺសវនកិច្ចហ្នឹងវាអត់ខ្វល់ជាមួយចិត្តអីបាត់អីបានអីវាមិនខ្វល់ទេវាដឹងតែធំតែលឺប៉ុណ្ណាឯង ទឹកកិច្ចតែម្យ៉ាងគឺលើទូនាទីរបស់វាតែប៉ុណ្ណឹងអញ្ចឹងបានក្នុងការសិក្សាលោកម្ដងចែកអញ្ចឹងម្ដងចែកអញ្ចឹងដើម្បីអីដកសេចក្តីប្រកាន់ថាអញអ្នកលឺមានអ្នកលឺឬក៏គេជេរអញឬក៏គេសរសើរអញនឹងដកអត្តនឹងតែពិតគ្មានគេសរសើរអញទេគ្មានអញអ្នកទទួលគេសរសើរហើយក៏គ្មានបុគ្គលណាសរសើរអញដែរវាអត់មានទេនៅក្នុង
sự phê vẹt bỏ thầm mà chiến nâng miên tài chật lứ hay miên tài sầm lên tới đã cùng bóng phá gọt nâng ai tập phí nâng bắt đầu đã sầm khăn tu nâng tư dùng khăn mên tên tu chật lứ hay nâng tu sầm lên tập văn nâng ra để dân cực thầy anh lứ hình kê ra anh ấy thiệt bất là bỏ bất miên tập văn nâng miên tài thiệt lứ hay nâng tu sầm lên phần đó từ upa tiến về từ bậc căn thà miền kê nè sờ sờ ánh hay nâng miền ánh nè từ ban kỳ sờ sờ chấn chỉ bị trái cả đấy cả chồ cả chuột cả cảnh cảng phần tai phần sân bờ sạch tệ cả lang đăng thà miền trầm tài chỉ chật đắng đẹp lộ thập riêng đấy lộ người ca sung khăn ấy oh miền đầm năng vị xe miền lục chúng tiêu mà nè để cọt từ từ chạm vào đám riêng hay cọt lưu thà sập hầu chạy một lệp oh. Lần này cọt chô ô bật thom bỏ phùm lực tì phí mà mơn đà là không ạ nó mô tên nì sang cục sàn lục phép thà cọt tâm riêng ban bài buôn đọc clip để văn cọt thà việc interesting cọt chô chật mà có trẻ cho chúng tôi sức đầy trẻ thật là này nâng nâng bàn đầm nâng bị xẻ đất tư ca rồi bỏ bỏ bạc mà bà thầy ra mà hà cập bân là thầy lục nôm khó là nôm đầm nâng thà bộ bút cát lăng khăn lộ bộ thô cát lăng khăn lộ bộ xong cát lăng khăn lộ khăn nôm đầm nâng bà nâng bàn văn mân sớ ấy môn nâng cọt này dây bịa thập bộ phút và thô và xong cọt xong khu mọt sẵn á liêng mọt ở sát và cọt dây bịa thập bộ phút và thô và xong nâng cổ miên đầm nâng vì sao đầm nâng ấy đầm nâng thập bộ phút tra đăng hoài ấy nên mình thầm đầm tầm nâng bộ phút tra thế vô thô và ông mà chạy tiệt mày nế rừng ấy mình bị sao xa thử chân tư tiết lớp khiên là bình nhiên là chật bị đùa thì chật xâm rạp thùng khlấn chẳng chất thông khăn nâng để cao trọng khiên nạp sàn ní tu nửa ti rồi bỏ vế thơ cách tài mũi cứ khê dần nạ cách cứ cách thông khăn cứ cách đăng khăn với ọt khoa lưu chìa mũi nâng ru ọt khoa lưu chìa mũi dùm lên ọt khoa lưu chìa mũi ruột chìa tê tu nửa ti rồi bỏ vế cứ miễn tá bằng nặng hay chư và hà vì nhìn là chất ti ở sài rồi bỏ vế cứ trọng chư và hà bạc sàn miền pi đuông đá thôi cách tay mà giang quất cứ xa dần nạ cách cách đăng ruột chiệt vì ớt khoa là chìa môi nâng rụp ớt khoa là chìa môi nâng xùm lề ớt khoa là chìa môi nâng khẩn tu nửa tì rồi bảo viết đăng tá ruột chiệt bằng nó hãy có rõ luật tử chẳng bằng nực hơi đo ca xùng rùm tẩy đèl nực nông vì này bỏ vì khó nâng bởi dáng hà thà mà chỉ dạ xâm ní sạch tật xâl á cứ xâl đại á sáy nâng ca pra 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 chai buồn còn con ta pra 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 chai buồn nó có miên xâl đấy nè ấy khăn bàn đà pra chai buồn nó miên muối vẹp con nâng ảnh nâng ạ vẹp con phơ nâng đạt nâng bàn đà bà ta pra chai á bàn đà bà ta pra chai ấy đăng tự đào nê ca bò rịp hộp chú bà cứ tìm mối cầm chặt về tình nia chá sẽ có đầy khuyến tìm bí mình ói nhăn về tình nia thầm mấy ở cao cháy hút bầm màn khủy cục bè đấy nè cháy bê những người tăng lên lên cát hay đầm bay bà bà tên này ai đi dạ bọt từng buồn nâng sưu tập bà nâng nghề ọt miên bò rực phốc đầm bay chứng anh nhỉ kính á ta bò rực phốc đầm bay chứng anh khóc tự đào phạp bò nè khla hay cái lại nâng á bọn bờ mền tên là tham gia chơi tập click đấy vì chơi lòm chăng anh như này có sân bây giờ vô cái lại nâng mà ăn nó vót ở ban tại bắp hiện rồi tôi nấu nước sinh hôm ấy cha cha nó nấy nấu nước sinh hôm ấy là o mà vừa mà hôm bà hai nấu nước sinh hôm vì hàng blend nó với đôi lem sáp ọt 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 mẹ cường xóm chờn để sạp sạp phléo phléo còn đấy mình mà xa là thiết trình châm lọ
vấn đề bà dân chị ạ à, nó vắt tam vì nơi cả lại nắng bán á ô luôn nó sốc của phim lọ cứ cứ tại à hát đại miên nutrition mình nên thay chỉ xa là thiệt chỉnh châm là ô ạ ạ cực bị flavor đấy hay và thọ bóng nóng cứ bò được phục ở ruột thế mình bò bị phục ở chân anh này bị bỏ tu chân anh nâng tu chân anh nâng á để dừng chọp thay chân anh nâng cùng mình chịu và hai bình yên nâng tiết chịu hai bình yên bà con đau bê kha ta à tu chân anh cứ lô phẹp mô được chật nô tê để chọp cho môi nâng ruột chiến nâng dân cơ lô phẹt ná hộp bài mà chả nó đòi lô phẹt cho bùa mà gần đó hay dân tranh bao tàn đá nâng tranh bao tàn nâng hay hay tua chân anh nâng ọt ban tự đo là cập bè nè ọt ban tự đo cập bè tua chân anh nâng nâu tâm mà cập vò lần đạt nâng nâu tâm mà cập vò lần đạt nâng tế nâng phù rẹ rẹ xạ nó rùa hả rùa chết đại chỉ rẹ xa rôm nâng bà cọt tàn nâng đạt à tàu đoàn phông có lên đang chân anh nè mẹ nè hô tập viên đang tất lấy năng chứ ngành anh nghe dương đó là lô phẹ mô bà cháu bàn lê bà hủy khăn ông ca bò rịp hộng nế bà ông krau bì ca xâm đai bì bì này hói nâu oi bì khó nâng bì cha rà nà đô ô bốc mặt đai đà phâu chân ngài bây côn tôi muối đà phâu chân ngài hơi đà phê đào từ ọt bài từng ọt nia từ scom scom tới hay trong sầm lạp cồn bỏ được hộp bàn tay tự chặt chiều phục một đáy mà hiền đây hồi từ đây hồi mà bộ quân ta cô nó bị hot bị heo có sầm lạp từ rồi sầm lạp tới tại sao ọt miên ấy bỏ được hộp chẳng miên là sạch cồn nữa ấy vì lần hào lần ấy miên bao miên ấy tê lần hào cái là cần là vô màu bỏ được hộp đầm bay cần đặt thả ôi ta rùa cùng môi ta slap và nâng tay để thả và dòi đầm bay sang ngay nhọt đấy hay mà mắt nát và đang là sạch côn hay vì thông khăn vì chữ áp vì ăn miên cương xong ấy đúng không mà mắt nát và đang thật chữ sạch côn chân chân pin chất cao đấy nông cao bao được hộp sạch pin chất cao đấy à đây sẽ cái đây ní giang ná rồi cao bao được hộp đèn lại nâng bỏ ngôi vị cha ná chắc vì khó thì mẹ vì khó phần dù là thằng thơ ban ấy nhưng chẳng ngành thì nhồi phần tay ban chế đây mà họ ngày nước về việt tàu chỉ lại như thế này về miền thà vì cha này ban chấn hết đó việt tàu chỉ xây của chẳng ngành đài việt tàu chỉ chạy về nhỉ đây cầu hiền chẳng ngành đài ở rơ cho mình thằng tao và man vật tế hôm nay chào mùi mà hộp bà tê nà mùi đi ọt toàn mình chào bà tê nà mùi mà hô kì tha mà lê ọt cao mà đã tư ọ oh, mà gần đồ ọ kì tha nê bà chan ọt cao ọt cao đi cun xem bệnh lục nông tờ mơ riêng mà kriêng mà cả lại tầm qua bà đẹp sẽ được thiệt bì nì lắm còn bê mò mình toán nông tham ai chô tờ restaurant Nepal lúc rui thay mai chan ọt cao mai chan chan dương lúc đi có cao bỏ Nepal có cao bỏ Sri Lanka có cao dù dù chút đuôi tôi mình đang xây chan mình cao ban ban được khơi thì anh ấy anh ấy xong anh đang đá nè anh ấy xong để dương prom chan nè ọt đầm bay trăm ta mà chấm ai ở đây clean nè hello slow bạch đã bị chênh bạch đã ấy các bạn chẳng bằng nhôm nó nấy cột phơ mô bấy cột chứ chứ ngon mà mò mà chứ nằm đa sư mà ta ôi không sấy của chán sấy của chán à sáp của chán à trái của chán chứ khánh chán nằm bay bông bạch khá liền bởi chân tất vì bàn cơ thể tổ hàng đi chẳng anh tổ hàng đúng chẳng anh bị bạch à nâng tới nào ngay nữa nhẹ nhôm môn tổ kèo một đo đoàn thân đi chẳng anh đúng chẳng anh mà mình tổ chọp rừng trắng tình ấy có từ tức là mình tình ấy có ở từ nhưng tôi đọc về chân máu mà thật thì anh ấy vì chị anh ấy sống em mà thật chẳng tịch tấu cái oi tôm ấy cái oi hộp ấy ở đấy mưa tấn đó ở đây đây các bạn này mà hộp cô chờ chẳng vì sao chắc chắn nó sọc kì sọc kèng và sọc mai dưỡng dừng con chào mơ thai luôn ấy chờ hộp tới hộp ấy ngang giờ hộp chân tới của con chào dưỡng dưỡng phở ban
Căng, nâu Prang, Canada, nâu Australia, New Zealand. Đài cửa xa khá kì vô tình đạn nâng xinh hôm á, hạt bìa lâu tao hỏi. Hạt hôm, cùng, cùng tranh bóng đạt. Đấy, tại tranh bóng đạt là hốt, từ đó nâng xinh hôm nâng tực. Nè chá. Hôm khẩn. Thật mà tôi bật thuyền đi bìa. Chắc cọp trẻ. Chân chân bình thò tiết. Ơ mà đó cài dư bình nhiên. Cài dư bình nhiên. Bị đuống, phơ cách tầm giang quất cư phó sản nạ cách đăng rưng, đăng tuân, đăng đau, đăng thịt chạy, đăng tăng cầm rác nhỏ. Đăng ai. Dương nâu đăng chướng đưa xa miên cài vì nhiên nơi cao đó. Hay có ả sài đòi vật thọ rồi bỏ với cư cài dù vật thọ đài, cài dù vật xa tử rụp. Cái lại ná đài là mình miên cài dù vật xa tử rụp, cài dù vì nhiên có cạt mình bàn. Hay cái lại ná đài cài dù vật xa tử rụp mình miên. Cái vì nhiên cả mình bán nó bị ọt chư ọt sần ọc ọt sọc ấy sru lấy ọt mẹ rõm ấy tê ọt mình feeling ấy được sọc ấy chứ nhưng chè sọc ấy ọt đó cầm ọt chè đó sạch các bà dùng đọ sọc đọ sọc chư sạch các bà mình chư sọc nâng ở Sampadachana kệ chật được chứ Sampadachana chật ní dân hào tam cách tê bởi bố hào tam chúng mua bảo vệ về riêng về anh tịch bởi riêng hai cây mà giang tích giang hai thằng bị bạ mà nổ thiệt à, bị bạ mà nổ thiệt hay chúng mua pin để giang sâu con ông mê riêng nữa đuông tì bẩm mùi này ạ à, có sao bị bạ nâng à, hay tất cả có sao bị bạ mua thà upe kha sa hạ kiệt tăng mà nổ thiệt tóc bị bạ ạ à, có sao bị bạ cả chật tăng mũi hay nâng cậu sẽ lại ba cái chất tăng rồi từ cách bần to phí thị bàn trạ vì nhiên nâng nè đầu tuần này bần to phí thị bàn trạ vì nhiên nam mùi bàn trạ vì nhiên nếu mình cảm ở đoàn bàn tầng phàm đấy có thể về màu tam sai về chân mốt tam trạ khẩu vì nhiên nó mòn nâng chân màu hay màu sai tức là thà tam tịch chí mòn chân màu và ta tam cái ở tam khiên vì nhiên có mòn chẳng màu tam đát có mòn chẳng màu tam cái có mòn chẳng màu cái nhé cách ca tu nửa tí được ôn chân anh dây mình thật chặt tình dễ bùi dọn ban tập bạc cao với thì vì thành chẳng ấy không nên nẹ trả đấng có không nên nẹ bởi riêng rương đăng đài nâng à chẳng chặt tình ọ nâng thôi cách xem thế tăng vì này máu xem xem nếu mùi được nếu bạn là mùi xem nè bạn là bình này màu cám mùi đấy cứ mùi được nè nè chạy bạn nè cái từ a của sao là chặt đập pí hạ sẽ tục bát a của sao là chặt đập pí vẫn đang hay thà roll ampe a cọ tiếng lái cứ miền chặt nắng chia bát chạy ai hạ sẽ tục bát nấy cứ chỉ chặt tập bỏ bề hòn để mình miền khnông đây bộ quần thân ác ráo mà được có bất thời chuẩn thế hay mà hai của sao là chật bầm bấy này chẳng bạn đi một đo cả lại ní sự phơi tim môi nó dùm khăn nè bề riêng đầy dương riêng hào ấy nè dùm khăn màu ba lạc lại nâng ấy thoa mình bàn phải dô lấy trả ơn tiết thà hai của sao là mấy hạ sẽ đập bạc mấy hạ của sao là chật mấy nâng phải dô tiết không cả đề nè chẳng bên này từ thể điền ấy tạo đăng thà cử rồi bỏ mê điền từng ở nấy cứ sập hậu tìm mùi đại từ từ bỏ sụm sai được kia mùi chăng nè đầy cử cầu nè lấy dương lang một đòn này ha một đòn khẳng lời này nè còn tai bớt sơn ở cử khẳng cầu nít tết chứ bạn na thà chạ tục bạn năng ai đôi nẹt đây mình thọ bờ điên sót châu mà mới chom cái lại nâng đăng màn giải đường ấy tê đăng tê hay má thọ lử nẹt sẽ đạp thọ à nẹt khá ở trên sẽ đạp lưu kẹm đất đề còn giờ chưa đâu pê thà vì anh mình chưa đâu pê vậy mà bây giờ ở cứ ai nẹt đây rập điên chập chặt chẽ từ sạc rùa hái từ sẽ đạp quạt bình phần sẽ đạp quát cùng sẽ đạp thọ quạt tê tam rồng bon này bây giờ chẳng nhớ từ đạp quạt điên chẳng nơi khổng website pram poan chanam ấy cho tất đã mp3 hay mê riêng là bị thóm search mô quạt tất bị đi tìm mùi tất bà rùa
cặp riêng tăng cho nam cao chia mà đạp ngày muốn nó được rồi rồi đá sẽ trả thua đạp màn đó nó bro admin expiring date vâng nè đi đi tìm mùi nâng hai có chỉ mùi là hai cơ sai tìm mùi nâng hai để chỉ mùi hai đôi mà sẽ là nhà bị thom này đạp quản nè hay có chấm riệp nè sạc xa cho ra ơn tiền đây thà miền miền này là thà chúc bộ nè tây nam mà còn nổ cái nào được đạp ý này này tham á mình scroll cho ra nè phù mình đã đạp cho ra mình đã bờ mình chọn ao về y tế đạp quạt từ đạp kêu kiện đợt từ tục chặt bàn rồi vì nâng tham mình thỉnh nia thế bên mình thỉnh nia mình thạc kê mình cáo đấy nè phù tham đại sẽ đạp chè mà sau đại sẽ đạp ai từ sẽ đạp quát được mà thay nhân riêng từ sẽ đạp quát đạp tam xem chương cá dân dân châu đó là bê đông có ở đó dân vô ta sẽ bỏ bỏ quát nè đó châu chật có đó vô ta sẽ bỏ quát ở vô bê đông quát chẳng vậy nhá ở vô bê đông quát á à cái vô đang bỏ quát dân vô ở bán dân vô ta sẽ bỏ quát vô ở quát sẽ bị hàng mấy bị hàng chăng đấy à tham ăn nó bảo chăng nó bị muốn sợ sợ lấy thứ tam quát đấy anh nâng anh nâng chỗ đó lệ tại vô ta tam cai bị ca à thoại cũng mấy thứ cai bị ca mấy ấy mấy thứ ta tam cai bị ca nâng chỗ đó lệ nâng anh nâng vị trí chia sẻ to luôn ta mình thua na mình thua để tao riêng tê anh nâng anh tạ chơi đáp to luôn tê anh cọt thứ cai bị ca là mấy dây mấy thoại cũng là mấy cọ mấy cả hem mấy chỗ chật ấy nút chỉ riêng to luôn nè tại trâu vô ai bán sấy được cọt riêng rồi anh đang bán lò rồi movie trần muối nghỉ lên thoa chập đam cay rồi lên trăm bên đang mở kinh dây phi các bạch côn chi chiến bạch côn chi chiến các bạch côn ly giờ long giờ xê còn miền sơn phâu cọt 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 nẹt riêng tu sơn nạm chi hay chẳng cọt vô các bạch dòng chôn cho mua là thán hãy còn vô tôi bị sao chỉ mũi các bài karate do tai quan do judo chỉ chiến su ấy chớ nè hãy còn đo asnien ở ban ca lo tham mưu chảo vô là na ban cơ vô màu sơ sề tại chẳng kể rồi bị còn slap tới kể bờ long bài quân li sơ long với chia ban là nè sau sau đó ba nè kháng cứ quay lăng lọc chừng à lại từ thường nghèo nghèo tạm lý sơn long ảnh nghèo cái gì mà chiu hay lột cho lột lắng à các bạch tam phết ở bục quạt nâng có chơi các bạch côn pi bồ ran chả này phết ở trong riêng này u ở là bay đôi lý sơn long nữa chẳng phơ tam đôi lý sơn long đâu cứ bay sơn lọp tất tôi khơi lý sơn long à sơn lọp chân nữa tôi khơi lý sơn long lý sơn long do gì đó do ol chân tua nó mơ đầy thì chân mọi lý sơn long tẹt cả bà bên này là lấy từ mới đây dân nó mệt khơi bị chăn để dân chỗ dân đang biết à các bạn chun chi xuyên để dân phải đến bên này là lấy cái gì mồ lột tam dân này không nên vô đấy anh em hãy tham ác khơi khơi nè đa tam chớn phía chớn vô là sập bộ vô là sập bộ thằng kẻ với thừa mai thành cùng mai ấy mấy cho ta nữa nọ và ạ của sao là chất để cọ pung riêng ca cho mình ăn sơ tơ tháng họ từ mới ăn năng để họ từ vô ăn năng để riêng cho bà bị thòm hỏi nó bòn đá cho bà bị thòm hỏi nó bị bò hòm đá nên bên bình dịch bị lập biếp chân ấy khu sư chân ở trăm đó hai trăm cần là cọt ở tư ấy cọt ở tư ấy cần là cọt bố ở tư ấy nó nông như dùng một tình cọt ở tư ấy nó bị cọt giấy nó nông như một tình đó nó đó thô mên tên để cọt và riêng và để chạy một ba đứa cổ mà hàn đứa cổ bỏ ra mắt để gọi bên ớt sâu miền này mơ ớt sâu miền nâng bàn phà phơ ca này nó mùi thà bà mình chọn với anh sẽ đạp gọt từ bàn sẽ đạp gọt cùng sẽ đạp vô sử bó sẽ đạp vô khlâm hay bà sẽ đạp vô khlâm sẽ đạp vô gọt bên là bị thòm còn thấy đầm bệnh đá bán đàm tuân từ sẽ đạp gọt ôi bà rú sẽ đạp gọt bà rú đôi thma bà rú hả chẳng á cứ trâu miền tuân cứ chặt chết được sạp bà rú này đôi bằng phê em phong riêng bà thàn sẽ đạp gọt bà rú hả rồi hết rồi nè ngài hay tuân pi ai tới đặt tàu rồi hả tam phật bát than chặt chẽ đặt sắc rồi hay thử
bò chét tầng phần mãn thì bay thì buôn thì pram nâng tiết và ông nó nâng bằng bằng bạc mà đâu à còn là tôi bay bò chét na cái đó có một đại chào chặt chưa được sạc rụng nâng đây mà nè cái nào chào đây là khả năng xây đời thuê đây ở rong đây ấy chân là đời bục cô lý phục lý chẳng bò ra mặt thô buôn nâng ánh cứ chia khi chỉ côn xào chỉ cần lư miên phần nâng hay bò đi chạy tờ lơ tiền nó cứ đôi dương khả là sang và xa và to khả này đấy chẳng ta lâu dương làng màu bò chạy tì bay nít chẳng á mình cứ hả nâng cứ đôi bật tộc bì lơ á bì bà ấy vô chật chê tờ xa bà rùm nó vô mình dạy vậy cho bà tha nó đôi riêng đó đôi trùm lực màu ở khỏi nâng vinh màu ở tha rồi cầm pi thôm thôm nó sẽ tới đôi một lực tầng ăn căn để chúng ta tham sang gần đây cái đời ấy cái đấy cứ rất là đôi một lực chẳng bộ cô là phải nhạt ấy nó chờ mà được nè vì muốn tham thấy ở hiện hiện tôi lơ tí đấy lại click on có thể lực vinh đó phải không đâu à đôi cái nứt chia chẳng cao tham nó riêng bật thắng nó vô đấy rụp một môn thế này tì pram tì một môn nó còn sâu vô đấy đó từ đó thế này nụ chia lai lơ lơ tới đâu phải riêng bên vậy mà khom đó ứ nó chẳng sao và nào môn môn riêng đầu tiên đấy kìa ắt hiện hiện đầu tiên đấy kìa khai phi ạ khom o đôi cái này ở đây dân chữ ba bị cầm tới riêng từ lơ tiết đôi màu của cài càng cầm đứa dân lang lên tích mới khom căn là chữ ba nè thôi đôi cái này chẳng lang lên tích mới khom căn là chữ ba và nó cùng rùm lồng tầm lồng đôi riêng cái đất chẳng ta ắt chơi bột đỏ cồn cháy hay chè lang thân á thôi thì nó ắt chơi nhỉ nên chẳng hay mà ha kê để giá những đơn ấy chỉ chật tập bọc trẻ ra hòn đôi trẻ và đồng một cừu chim cha và ông từ bao sạt lũng cứ từ đói mà hai cái giá chật mà hai cái tạ cậu sao là chật nên miền sầm rạp vật thuật chôn đang ở đây bộc lộ thật cào cùng buồn nắng đào từ mà hai cái tạ kê để giá cứ miền chùm phu tái trẻ ra hòn để nè miền chiền gì đúng tên nên được miền chiền ai lô cột trẻ chật cứ miền chùm phu tái ở đây giờ bốc cừu phải chôn miền đây sầm bông nuốn đôi giọt bàn bật mình nhột lư kịch kêu mà bật ao ấy bật bật bàn chữ bật hoàng bật tất cả lông cha kêu bật ấy bật nè nè lư bàn to tịch tiết chấn lô có trả chất như vậy đôi sừng khai miền cùng bày sừng khai nó cứ sầm rạp nè sầm rạp mình chỉ nè mình miền chiến đấy tư tầm bay nè tại vì lúc bàn chiên hay bàn sầm rách cứ có sầm rách chiên pel sầm rách nâng tay mà đó cứ bắt đầu từ chỉ chiên là chặt chân chẳng cứ thôi chẹt vấn đề cách tay mình nhàng đừng chẳng tu bay chỉ lâu có trả chặt chỉ chặt đăng bên nạp biến có chỉ cách ở bờ chặt thì nè đăng áp bản na chỉ bạn để phê kiện này mất arom ấy nữa có chỉ cách rõ bỏ chất đài mình mến chỉ cách rõ bỏ nền nè thì phần là mình nữ dân chỉ là lòng thầy dân nẹ bàn dân dây nó tam bất bởi dân dây nhây tới của mình trớ là nẹ bàn chiên đấy chứ nó dân dây sẽ đạp bán bằng tam bất bởi khuyên nẹ nà bán ấy tại chiên là chất nó bị cắt là bố bà chay đo prom thật bằng này phần là lúc nẹ nì dây lúc nẹ chứ bà nó có nông bò ra mặt nó lúc mình về như đường năng tính gì ở đất đập nhập bán có phần tái bà mình chứ bà thế ai vùng về như môi nâng bàn nâng bàn chứ bàn cho vì không nên bàn ấy tu chất khuôn với cái việc bàn đây vì rồi lốt trao là rong đúng không à, vì ở mấy bộ côn nè bàn từ tiết là chiên nâng vì bố ấy tu chiên là chất nâng việc cả thái có rố rồi lốt này tu bây giờ việc tăng nó không chiên nâng ưu tiêu hoa thật bay màu to khỉa chờ văn nâng về cả lăng áp nà chiên nâng cả lăng bay màu su tha ta tu chiên là chất nâng về bàn ấy bì à rộm à đây về con để đăng à rộm đăng hay đăng tiết đăng hay đăng tiết đăng hay đăng tiết hay rồi lốt trao là rộm nâng tiền ở trên chạy chiên màu vinh tức tu chiên nâng tình á ọt miên tiết tế rồi lốt ở chẳng vì ọt miên nẹ nà nẹ bàn sợ phê vẹt thô tình lái miên tài cát nâng rõ lột cả thay rõ lột về admin nè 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 bàn này
Nay tí pi chất đại thơ cách pi bán rư cơ bán pi miền pi đuống nâng à tí mũi cứ sao mà nó san tay là nạ chất sao mà nó san tay là nạ chất ní dân hào tam cách tế đầm bây ôi clay dân nọc hào bần đây mua về như là bỏ chất nâng cứ sao mà nó xa xa kết tăng mà nô bình như là thiệt tốt à hê tự cạn cổ xa lạ vi ba cái chất tăng đuông tuy bẩm bớt nấy à hê tự cạn cổ xa lạ vi ba tự phơ kịch bí cứ xoan tay ra nạ kích tam bành chất thuế nâng ta tiên làm bà nạ kích tam mà nô thuế tay chất nâng vi phơ kịch tài bê na để chụp nâng à tệ ức thao rộng à rộng đây là o bẩm phật tập chất năng cát là chẳng ban sầm nô su mấy mà nâng chất năng đại tham mấy mình tự phơ bà đại xoan thị phong lục rạp cho bà hai tham cứ tại bê đại việc chuốc nâng à tệ ức thá rộng hồi tí bí cứ mà nô thuê rê vai chân nạ chất nô thuê rê vai chân nạ chất nâng dường hai tam cách ở việc lấy hai hướng chân tới vấn đề chmô huế cứ UPK sẽ hạ cực tăng mà nâu bình như là thiệt tốt à hệ tự cả kỳ rìa chất tăng đuông tí bí nè hệ tự cả kỳ rìa đuông tí bí phơ cách bí tí mối cứ phơ vô thạ và nạ cách tam bành dự thuế nè, nó không rùm nè, phơ vô thạ và nạ cách nè tuần nè hai nâng à vai chân nạ cách tam mà nâu thuế hà thầm mà nâu thuế rìa vai chân nạ cách chất đài miên chmô thả à vai chân nạ đôi khía nè cái giam nó thiết đuông tìm mối cái giam nó bình nhận thiết đuông tìm bì hào cạch rùm thả a à và chân nạ được nếp bằng đây đầm bây ở việc sân độc xung quán anh ấy hào thả bánh chật phía rìa và chân nạ kết nế là lớn ấy chỉ cái giam đuông tìm mối hay tất cả cái giam đuông tìm bì đó là hay tất cả cái giam đuông tìm bì ní hào ở việc đạch nếm hào thả mà nô phía rìa và chân nạ ao vai chân nặng được khnếp bên đây hàng đứa dân đang tham mùi nè bàn cho thuê ra vai chân nặng cách ơ kể giá đuông tí mùi à đồng nô thuê ra vai chân nặng cách ơ kể giá đuông tí bị khóc nè chân còn tới chân nâng về phơ cách bì phơ cách vô thả và nặng tam bàn cho thuê hai nâng mà nô thuê ra vai chân nặng cách tam mà nô thuê tớ tiết nây tị bày chất phơ cách bàn bày chất khác phơ cách bàn bày thế nhất sát tầm men dương riêng chom tê riêng căn tại chán căn đặt đằng thà chưa tu nà ti rồi bỏ chấp bắp thom mà chết đại vì miền ra chân na sầm pon giang là o nó không chấp bắp thom mà chết nè bấy miền bùm buồn đuồng thì muối cứ mà hạt cát bị bạ bùm buồn mà cát bị bạ bùm buồn nó miền này khác miền rupa bây giờ bị bạ pram hay nắng à rupa bây giờ bị bạ buồn phơ cách ban tại bay đấy cứ bật đại sản thế phổ vén trở tệ nè phơ cách ban nắng ai phơ cách bật đại sản thế nắng nơi không prom lộ nay tị buồn chất đất phơ cách ban buồn miên phẩm bảy đùa cứ mà hai vị bá phẩm bảy bật đại sản thế phổ vén tự tiền làm bản nát chỗ tệ nè nếu đôi lực xa lần với nhé thì nhớ đừng phiền gì mấy nhé riêng riêng nó lực xà lần viện cái nó dân dây họ hàng cao riêng nó không sợ phâu tim muối nó riêng nó hay mình đấy dây họ hay ta à lấy ti pram chặt phơ cạch bàn pram anh riêng tăng bị tập bồn mà này tăng bìa hay tất cả chặt mà khi đôi lực lần viện nhé chặt phơ cạch bàn pram miên tập bị đuông thế cứ ok kha san này tay nã chặt bị đuông anh nó cứ đuông ti bầm muối này à của sao bị ở ti bầm pel này à của sao bị bá đuông ti bầm bấy này à hay tất cả của sao bị bả để miên cho một pin thá khang khang ạ có sao bị bá chứ mà thằng OP khá xa cái tăng mà đâu bây giờ thì tốt ạ cậu sẽ là bị ba cái chặt tàng nó mùi khang hay tất cả có sao bị bá OP khá xa cái tăng mà đâu bây giờ thì tốt hay tất cả cậu sẽ là bị ba cái chặt tàng nó mùi tiền phước cách prám để san thị hồ vén san tây rồi nát tiền làm vấn nạn hay nấng chỗ tệ nè hay cạnh nâng miên nội dung ở đây giang này giang nấy giang riêng hỏi hỏi vậy công lộc chắc kêu tiệt tập bóng nên xui hạn một tên tiêu quận miền
chất riêng quật ọp ở thông lôi mà mơn cả nà sơ trị ổ quật riêng mê riêng nông tầm đồ cả nà sơ bái chất ôi ta lưu nhiên nà riêng bò ra mặt thua sơ bái chất chua nà riêng được tiệt cả nà hay ở mê riêng mánh cả nà ọt miên sử ngủ tế bần tay miên nhịt thua quật nhà sử ngủ tam mê sân giờ ạch xua bán thức lòng cha ọt tiệt tôm mê riêng và phương chất hả đấy trong màu quận riệp rộp dàng lên lại quận miền tơ du hời miền vọt mũi bè xong miền tùm nuộc nhía miền ong để chế chắc vô xa tốt như chùm mũi ong để chay vô xa ong chắc vô xa nó bán chạy chênh vì vọt hay miền bè xong bay buôn ong viết môn thật tam ong chắc vô xa tốt mà ong chay vô xa nâng trở ban lực chia chạy đi ca đại xa ở cha vua phần tay nhiệt nhôm bột bò sát bọt bên chất phần tay cả nạ cam ca cha vua nông quật sực sục nhiên làm bay lực ông chạy vừa xa nông lang chỉ dùng kri hay bán co sang sự mật tập hoan nhiên nè to mà tiệm áo ấy sơn lúa gật xua pi chân nói tim mũi gật xua thả tao bè ông chạy vừa xa nông thì khóc chạy vô xa nâng trở ở non ra dưới cam đai được tế. Hay chắc chắc bà vô tha trở ở non ra dưới cam tế bà xong để chạy vô xa tế cho này. Bà xong chạy vô xa trở tế. Nâng, xin lỗi tí mũi. Tí bí bà xanh chỉ mình cả thân chỗ, bọn cả thân chỗ bà xong để chạy vô xa nâng tổ tua cả thân á cả chia cả thân đai được tế. Ban ăn thì xong đại rực tế khi xùm đồ năng lộn chá cận biên một tơ yu hai quật bắt đơn xua nhận hả quật nhà ta mê sân dơ mà cần là mà nực khơi rương mùi cà dù bài khai cực bông thông đừng nâu tự đại lót đây thamà gò mình chăm chú mô quật này lộp chú lúc nế tục bắt đơn quật có đang nâng đi cô nài có đây chá, đi cô nài cần nào về thơ ca chi có khó nữa về chất nên khnêu về chuyện đi khnêu về bật chênh khnêu cứ thằng ngày na cần nào đặt thở ra cho cần nào trong tàu buốt đại cần nào trong tàu rô vọt rô và rô cả lái xe ngọc đại alo đi quân phật đăng cần nào ơi cần nào tôi đã nhớ đến dây lấy bên những kịch mà chakro cả bữa nó thay cổ hóa tận đồng cái nữa đó nó bị chơi cái tận nay nhúc sạch y y năng về trâu khan trăm côn một buôn cái bị côn máu đằng cái ná tôi rồi nát cái lần cái nát cái tập bọc xốc bọc bạ chất trong tôi sẽ đạp bị côn trâu máu bị cái lái miền lộc này một sợi thế à này về chẳng ai dân là cái đường tại phần đằng máu hay ôi vì nịch hay dạng nè nó cứ vì nịch hay mình sẽ bà tê vì bà rô rô là ca chú lô khăn nè nó mình sốt tay bà bà tơ chìa à non tài gà cam tê vì trâu mơ thả tá rừng chú lô mò bị ấy phò cái nà lộn chạc rô nàng à non tài gà cam bà tôl đành chè cứ miên chè tà nà bòm bạch chẳng hay bòm bạch nâng cục xong phơ cam tiện dạng tích mà khang buồn mình nói thà lúc thơ thơ căm cho mùi khả nè thơ thơ xong là căm cho mùi khả nè bò sọt thơ căm ấy lúc thơ cho mùi khả nè đó hỏi thơ có mình chơi tần áp bổng bay chứ cả nạ mùi tôi thơ căm cả lãnh đọc tỷ anh đang bàn bàn phì khổ xong khô phê phê chế tệ rồi có phê tấu mình nói thà ô phì khổ xong bay khả nè hay mình bộ cô bay khả nè cứ xong bay khả nè mình nói thà group ông đầm bay từ phơi cam khồng ti đỏ tẩy à năng thở viên chào chỉ ba cái này năng thấy nè đại bổng bay cứ miên chơi tần na bổng bay mò miên chơi tần na ôi bay ôi từ phơi cam nó khồng ti đỏ tẩy à bàn hát ta song gặp hết sực hà bọt năng song kề đi xe ha sực hà bọt năng thung nguồn và tỏ bị bà chết mà còn rất tô thung nguồn như bà chết đẹp tô bỏ về non trời cam vấn đề bà sân chia bổng bay tới mặt kháng buôn ông mặc hàng tiết tập bay ông bị ở cột song thời cam mặc hàng tiết mình đây tham cùng bài càng nghe ở bàn để anh đứng vị trí lệ cả đặt bài một cột
vì tao mình lại khăn bảo vệ chẳng phong mình muốn dừng cho thà chỉ xong cái phê đó nè vì mình lại khăn chẳng ấy vì tôi là mình chơi tận em bài phong nào bà lúc luộc khăn này rương to luôn bắt mình chơi nam bái phong bình trâu khăn này luộc khăn này đôi ở đây bị khó cao sắm pi luộc khăn này rương xảy cái tực bà quân nhé anh ấy bắt mình chơi tận em bài vậy cứ luộc khăn này mà anh nấu mùi về mấy cá đó anh mà nấu cho mùi này nấu với một cát ăn miếng chay tận em bảy ban với nấu mình cát nấu muối khné với ớt cát ấy có bảy khné tử lẽ cái nãy bảy này mình men bằng bảy xong thế cứ chỉ lẽ cái nãy chua khné anh nó cái rương xê mùi tiệt ấy nha nhưng tàu riêng pi chay tận nà khăng khnong vì nấy cả tàu tới vô api thom tới vì nấy chay đại tàu mới tàu đó tu chay tận nà thà tu chay tận nà là mạch à được được về bị khẩu năng chua khné bảo ông tận nấu một bảy bảo ông men bằng bảy sách vì khó đi phần đau mà bán anh tao nấu bởi đấy khinh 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 mười dân mơ khang crap đôi bài đài và ông tư đài đà là vì khó nâu nắng men trâu sang khi thì xa non rầy cặm ở tê cả nó cũng hăng chua khó nế năng nè chân chát chỉ sang gặp hết tôi là miên chai tần á bòm bảy chân là tại bờ trâm tỏ chua khó nế là hốt quay khó nế bay cả ba cái đôi ở miên chỉ sang gặp hết đấy mình chỉ sẽ khá bọt năng ở mình rằng rời cả mẹ. Tôi phải xong, ông cha và xa nôm xong khá chanh tơ bay bốn ông cả đòi lộn cha cử đại ạ chê tần na na mùi. Dương vị ọt đăng thà, thà lộn nằm tức đôi chất ấy. Chẳng, bà lộn tức đôi thà hết nâu mùi một khá đấy. Anh chê nâu cho mùi đó với, nâu nằm thà lộn đi bạp. Tâu ơi, mình bay xong đôi bị khó bà mát trăm ông bà mùi ông xa máy bà xa máy xa mùi ca sập bạc nó đô bê đề xa xa nà nâng ảnh đo là thiên tứ kì ọt cổ rộp thô cổ rộp vì nấy nó không xa cung xong chờ nâng sất tần nê à là chì nâng cứ ọt khám bạp ọt ọt khám bạp ọt khám bạp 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 thô thơ mêch ôi tập ban liếp ban giả cá rá lô ọt chè nâu chì mùi lô nông khá nê bà mát ông lô tô lăng lơ phân nôm cắt bằng ông cho nó mình mên bằng bạch xong thế thế đời khơi nha xung công xong đấy anh đâu cho mua ớt cát thì cái nào có sao là chật à cái nhé đâu bị ớt cát bị bạp chờ anh bị mơ tôi bị bạp chờ anh bị đâu mua ớt cát đấy chắc mẹ thay ôi tao nằm khnề chết bài xong mẹ này tao mơ lưới chơi tần à cái nào ông chơi cái này ngày à bấm bài xong trẻ vì mình lại cái nào là khơi cái sọc sọc khnề sọc sọc khnề bấm bài cái bài khnề cái nào ông chơi lưới co nóm tôi bằng cách xây mùi tiết ở khơi thật anh nâng khoản bài chuyện kì đòi miền nè đôi tay vào toàn nâng nóm bị khó bàm rồi tớ nhé cứ chóng bằng cách thật anh lôi mùi đại anh anh ấy mến tao đòi giật thia mến tao đòi chưa khơi kì chú luôn mến tao đòi ạ à, nó cứ kế đi cứ tổ rô mộng mọt tôi bằng cách mà cồng tiết đầm bay ở khơi thật anh nâng lôi chuyện kì tao đã ạ à, có xóa là thế nhé và cả cầm mùi tiết ở khơi ta phải lôi chiêng nẹn đầu mùi của bột tiết mệt nè đang ngày cái nhé chẳng lực rương bằng đằng máu dương ọt đo đằng rực quân thả tớ lục chục nữ hưởng ai dê chẳng dân tự tha lục ở non tại cam lục ấy ấy dân tham trâu ấy nà động chẳng đang ngày chẳng ban rương rau từng lai nắng và sân bà dân lọ o bằng phốt nó cũng chung ngó lấy hưởng nắng chúng nó là cái lai khăn ông chất nên cao vậy ó hả nè à nè mà ừ bố tôi là lô cái chăng ọt à, bạch chúng nó lấy lô mình cái lai thật chân tại rưỡng à chúng nó mình tên này ý, anh riêng thô bản năng nó ta khăn ngoan ngay ý, anh riêng thô bản năng nó ta bỏ bạ chất lắm mít nè cái lai này nâng à anh nâng để bỏ bột trạc nâng à ấy còn dính đêm đai khơi châu mà chặt kia thả môi để lực làm mà cho ta ấy ấy ghế anh nà bịa chặt đau rồi bỏ một cô lật tay một cô mình cua thơ tục không chặt lão ấy nè nè đi ai cách để thơ hói rứ gọi cách na đây mình toàn thơ phần nó đại dương trầu mờ mới lấy cách là cái cách luồn ảnh nè lúc này bà mơ cách bọc luôn anh lại ngó là hưởng lộn mà thầm ác ngó sao hay có chè ngó cái nhé thầm ác ngó lê tụi bay lộn nó chú luôn bạch ô ô sẽ thầm ác ngó đây thả nâng cái lại đúng không
cái lẽ đăng tận đám khnề say thực hiện vật nưng tận đám khnề sơ thực hiện những đôi cái tận đám lừa muộn chăng mơ tới comment ai ở cha thế ngày comment say tận này vô sạ chư lộc nưng bổn ỏi lẻ thằng men bổn ỏi mà tận đám khnề say đấy nhá đôi tê vật toàn nó khom lẻ phù chỉ sạ đánh mà chọn phơi tận này thôm nồng nưng đấy các bạn là a ca chọp chụp bẹn nưng à liệp saka ra a ca sơ sơ say say nưng các bạn thà đôi đôi à về cái sốt đỏ tụng mọt mỏi hà mọt thòng vậy nè cái lia tới ạ đập về anh tụ tre o cho mọi cái lia nó đôi prai hà mọt tụ tua bao cái chẳng dân viên để chay thả ong nè khó ong nè trừ đòi con tại khơi rương phần nắng dân tự thả ắt cá để cùng tự cho rum chê ấy cùng ấy gặp chả lóm á đầm chứ bạc thế những đầm chứ bạc con đà và riêng họ là ngay ở tam trang chất họ là ngay cho ta đằng đai tài nhé nó đã đằng đai tài á đứng luôn ai không cho mồm rừng kề tại vì dân miền tuôn là ti chứ ta là ca chứ bình lý chứ ấy ảnh năng với chăm bách thấu ta thơ hái ca nghĩa thấu tấu sớm kết thấu tấu rô phó tán phú với chỉ tuôn là ti tại tuôn là ti bỏ dân ấy thấu chập cho không chất ở ba nè và giặt cho không chất hồi khu nè cho không chất cứ ạ cố sờ cho cật xô môi tiết thà cật thân lang lang nó cật đăng ba lục chả anh đăng mạch đăng chúng cá lục khẩn chuột nêu thom mà đá miền đo đo thạ đặt phìp chỉ lục nè và lục khẩn này chuột nêu phải hàng bị khọ cao sam pí sát lục nó lo đá lấy khay khay bị khọ cao sam pí chuột nêu đọc về lục chuột nêu mà nô chuột nêu mà nô chuột nêu tê và đá chuột nêu chuột phải lo prum chứ phải chạy pí bạc nè nghe phân xua thà lục tầng on này nó ác rõ thấy trong cõi sa pra hòn đúng không chúng ta sẽ lục năng tự áp bát thôm này tự bảy hòn mới rủi ta tự áp bát thôm hái rìa rèn này nè chẳng biết đau về ai san chẳng thao dân cùng toàn a tha mà nước khơi bản năng chẳng thao ô piel nó rụt trái đây thế trường cao vương về anh play chẳng đó này nước dân mà nước dân cù ao ở cả cù ao ở cả mà nước men tham mình che khỏi ai dân nước men chụp khỏi thật chưa nè ngày nam khóc phải dập chiêng kê đi rồi luật luôn lâu lơ lâu nở lời chẳng đôi thà dân trên đầm nợ mà quan cả lô chẳng tụ bay miền lan lọ o giang nè cả đời đồ rạp nam mình toàn từ đó cô đã cùng thể nia thà mình cứu thân ạ còn là phe rồi này cứu thân ạ tự chiêng làm chả phần này làm chả với cứu thân ạ chả ăn chiêng với khâu chả ăn chiêng đôi mình nở lọ nở khọ nữa nở khọ cần đôi làm chả mình tích hội nhìn tích hội nụ nhớ nghe này đấy nước lõ đôi làn thầm mây để miền insurance miền say say là o chẳng vấn tài mình tiền này u tìm phật bảo vệ miền hiền thô hiền thô ngày muốn miền nè tàu đây toàn hiền thốt đây toàn miền say đã ai hiền thốt đây miền say khó chân thôi chui ạt ba lòng cha sẽ tệ cả lên chốn miền thôi na priền ở đây mình miền say thua cái riêng đầm bay tụt tôn ọp rôm chất bán nó bê đẹp đây miền sấy nó thật thức chất mạnh nhé ảnh nhé bàn bàn dịp ở dọc này cả riêng mên tôi riêng riêng ở đây mình miền tê mên chăng tê hay đó là bê dân cơ đi đó riêng dù tốt ở đây miền sấy tôi cả mấy cha tôi thẻ thầm mọc vì riêng thua năng thầm mọc mà ở đây miền sấy anh đang dấu khóc bắt rồi cái này xong ở các con cha tôi bị quát mình riêng thua có ở đây quát trời tầm yên nè con cha hai bị trời hai anh nó mình vô trời cái nào bao vì con ăn che vô tờ apply luôn cha nâng hai ở nhôm mình ăn chân đấy tập với con riêng con đâu tài ca chứ đây tờ dưới anh chăng ngon lắm tờ riêng lo ngay nó riêng ấy nữa mấy con nâng chăng bạt chụp riêng đầu xu đó mấy bạn chụp riêng ê tụt mọt chê tập bậy năng tờ riêng chê con cần sợ tụt sinh nhật bị sai vô à riêng nó mà apply vô cái letter apply vậy mau bây giờ tại vợ ăn cao nâng hai nè sờ đọc máu về thầm về hết tập bạc vào về tới đây cái này thằng công con cha ở thằng con cha miền trại đi can than lâu ở thợ bắt ở ai xâm lại trẻ là hoàn bán cho bên lâu ở cái prime miền sờ tệp nhà được đặt đôi ông cô lì miếng ta ai xâm lại trẻ là hoàn bán đại thế tiền à bát miên là bát sầm đai chính nâng à bát mình ai sầm đai trâu thể sạch chính
bát pram con sâm đai bàn sâm đai miền đây tha đăng khuôn thưa khâu hay cài chụp thưa ở ấy mình rìa rèn à tô chỉ bị bạc cam nâu từ từ tua thầm đá tai vì mình rìa rèn chẳng ca sâm đai nhở bát bịa tha sâm đai nhở bát cứ có sâm đai tô nên mình phơi tam vào bên đây đây cứ từ nấu không có khăn bày tí mũi đăng khâu mền tí pi xa rập hiệp mền tí bay tăng cho ta chốt thôi mẹ. À nâng bánh chung mơ thà. Sự đại anh tớ lên rìa rèn. Nê tô tạp qua cũng không lộn chắc rù văn ai xâm đại anh đạch. Trâu hai thầy sẽ có trâu ta riêng đại vì nấy nâng có trâu ta riêng đại. Cảm ơn lộn chắc rù. Bởi mình riêng mình đăng tê. Đăng tê. Đụi bò rì hoa sạc căm ở chuyện đám khấy. Đôi sao mình dối mà nông nê tự thơ. Mà chân em ôi tự đo nâng. Bà bò rì hoa. Thả bò rì hoa. Mình trâu tố công tự thơ. Hoặc bởi giáo tê. À, bỏ rửa vang xâm rạp nét vợ trâu trâu tô thông tô thông á bệnh dây bị tô hên tô chết ục krat á anh em mà cái thưa anh nâng hay nó bê đây cái thưa anh nâng cứ mà nước đã cái đã tô hay khăm hạ kê nè à thôi bỏ rửa vang sẽ cam nâng á trâu ở bạc thông ủ tì hò trâu mà chân nàm ấy đại bàn mô xa rập hiếp chẳng trâu thưa bỏ rửa vang mà chân nàm hay bỏ rửa vang mà chân nàm nâng á lúc chứ nét thưa bỏ rửa vang cứ chứ mà nước đại cái đã tô ủ tì hò thà không vọt nắng cột mây mà anh ắt ơi nó cột mây từ nó ắt cột cha chiêng kì hãy tụng bài bùa du cái đó kì ắt ơi từ tu cả phàm cung pina đây ắt ơi pina từ phàm cung đây hãy kì đang thả lộ nắng lộ thầu tô khăm kê chăng á ở khăm kê chăng á nè thầu tô nưng hãy dừng lỡ từ thôi bao đời cảm cảm lồi xài tu tu tiệt nè thợ lợp đạn ba tiệt nó lộn chắc rồi anh vô là ban bon chờn tiệt nè rồi dây dây phạm chăng ấy sạt sầm tăng nâu prai giờ lộn chắc nâng hơi tam bứt bò rồi ba sạc cam cứ chỉ phết ẩm mát rồi bò lục xong tê cái bữa nay ta cái bắt đặt là bò ta bởi vậy bị đôi bữa tê thôm tấm cái thằng đặt toàn là cam sợi từ cạnh viêm men hướng uột nát thấu cái đặt toàn là cam sợi từ cạnh anh đang uột cả đây men tê ắt ao tôi phơi kru và đau kể ắt ao tôi phơi kể ắt ao tôi tua ca thoa anh công bị kể cột nâng na chặt trên kê tao đầu nâng nhé à nó bò được ba sẽ cắm cái thơ chăng ta cái bên đây nè miên tô ra hay ấy đâu số bài chặt ú bò được sơn nó bàn phơi chăng hay thấu sấy bình cá hả khinh khinh phơi tam của pin này bị lìa thô của bột đấy cần là lìa nên nó phơi ở lìa dơn nắng cảm muốn ở lô phơi bò được ba nắng muốn đà bên ba tam xa cần là không phận đạ và chạy cần là đang này cả nông ắt đã riêng ắt đăng ấy sao ố đã tràn on nó tiền nâng ai về đời đời đường phơi tụt đồng vẫn ở lê ở hả lê thua bóng ở lê thua bên đây bóng á tụt phơi tụt đồng lên mà khơi nặt kia tụt phơi bỏ toàn phơi phơi mà ngày gì mới trình bị tụt đồng một vĩnh ô hả tè môi mình nè cái nào tiền cái nào thuật đặt đại tiền thụ đóng phải thầm ấy thụ đóng phải thay chỉ cách cầm chặt cái lẻ thụ tạ nằng on kẹ nó cứ chỉ cách lẻ cái lẻ cách lẻ băng lẻ cái lẻ mình chỉ bẹ chờn ưu tiên hoa thà bởi vô lô vô à pan đập pa để căng kẹ thụ đóng lô ắt chăn chẳng hạn cái bậc kề này lô cầm nó thật từ lô bắn bán mà lô chăn bắn bán ắt chăn ăn chuyện đào miền tây khác lúc vừa ok men tết lúc cầm nát đa ngày nắng tạt đập tiếc bắt bán ở chân ăn chuyện đào men đặt nát cả lái ao nhiệt nhóm tàu bạc kênh chẳng tê hãy ắt ơi nát đăng điện phớn á ắt ơi nát đăng cùng ao chụp bẹ môi mình được anh nắng mà kiệt phu thụ đồng bởi chơi và ra tăng sự cô lại càng kẹt thụ đóng bẹ pon đang chỉ vua bẹ pon ấy cây bạc kênh ắt tù tê lúc đó ta rơi pi cầm nô sầm ram ấy tê đầm bay ấy cầm chặt bao cả cà chuột chụp bẹn nâng à nâng chăng ta đá ôm chăng ta khi việc bắt à nâng o ấy nó sao ta làm biếp ấy nó sao ta làm biếp nâng khỏi o hơi khỏi thôi bên đây o hơi miễn lâu thế cái đó mà lâu nó cũng chắc sập sai tiền nó tiền đừng à đôi đôi ấy cái mà hà bang school với tôi chung mà hà bang school tham gia trường rain pot bon trường rain pot thúng nó nè thơm đom đom bồn lô rọp quan á nhé anh mà hai chừng rai một phút bồn rụm lê thô bộ phút anh đang
băng giật cố cái phơ bạch na tích anh ta phơ hơi đặc có tè mỏ chứ em nó chở nó ta tầm hà băng cố đường bố chí mà hà đôi khi chở đôi khi điệp trong đặc tè này cần mỏ thì đó đặc là nó anh nó mà hà băng cố ấy cái vô thôi ấy được sốt ẹp bị thom bầm bầm cầm pì cọ sả là thom mía lố đom hà bạch than này ai sợ ta chỉ riêng chỉ thô để cua cầm nạp đăng chỉ thô cua chỉ mà ăn thô cua lé vô từ sâu bầm mồ là bỏ hình hình tịch ao hết hình thô bấm tịch ao hết chân bàn cà ná nó cái phơ sấy mà hà băng school nấu cọp bấy chứ tề sna hà sập on chân cái môn tham đấy đó mà làm tớ tịch môi cái nẹt chặt chành môn tham đó mà làm tớ nè cứ bậc ca thợ tư chân móng tư à mấy bạn tới thăm chóng thăm chóng với một khơi bon dây vó khơi nhà bà mô con em đang thơ thơ ấy ấy bà cô bà ca pin nhà vật trụ bon thông nghe đó thô bà bột mên tên vô mà riêng xuống miền mà nè riêng riêng bàn bàn nắng không ai mà phục luộc riêng bàn nắng anh nhé ấy tham gia tham mình chưa tha bởi tham gia bầu bồ phơ bón ưu tiên hơn là ba covid mà phơ bón đồng bệnh tham gia mình chưa tham gia bầu bồ mình đưa bàn mà mơn nè bàn động chắc kêu nè bên mấy bàn tham gia mình phơ thà vì mình men vì men phơi á cái nào cả tham gia phơ bỏ ông mi tận đại át tơ ra bởi lì phép tham sạch thẹt tệ mình đưa cần pe hai nó phải chiếm pi mơn nè cái nào bị mơn tàu bay mơn nè nó mơn hao chán vào áo ta bị thì ta bẹ con hướng bị thi bẹ con hướng thạ bon chán nó lục tật lục đầy lời phần mấy bạn mà học vở tham mình mên plau tê plau tê à năng mên tê vùng bờ biển ở ngay nia bạn plau đều vào bờ biển nè nghe cái nào lục cha kêu cái nào thợ lập tài châu rôm cam bị thi ấy lục lục căn tam riêng ông bẩm bay bẩm buồn riêng chẳng sốt thua sen kia hay cần nào thích chấp đập nè na từ đập khang na đập khang na sốt sốt khóc kia mà trôm mà trôm mà mê luôn cha nè tham gia việc mơ mình khơi bón á khơi tận năm kia cũng tích thua cần nào hay đang đập là mày tới bờ bẩm bay bẩm buồn tự nó miền bắc nó cũng bên mũi tham gia thợ từ phơi cá non nắng lục ấy gì nãy thì sốt bật tẹt xem mà prum cái lục cùng cục tư chẳng mấy cái đạn bỏ cho lang chân tới sốt thô mà mê mà nè hay sốt tôn mốc nè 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 biết tham gia thợ từ phơi cá non nắng mà thì vậy đào lang từ cho mò khơi lục sốt tham mình ban chỗ là khana đào chết nè tham gia bị siêu luôn á siêu luôn sơn nọ vợ ông tham gia sơn nọ vợ ông ấy thô bỏ vợ ông lo nè mơ con trai vợ ông ạ một số tật tẹt khné nâng xưa rồi nẹt số nâng đằng ngọn ập đằng tề vậy bài này mình trong bài này tham mấy tới mình men nẹt phải nhẹ so dương chia phơi to khné dương đất địch vợ ông lon sờ lóng lỡ lục phơi kêu à bị thầm này cả lục buộc bị muốn lục hiểm snong từ cô kêu lục đó hiệp toàn nâng đài đó sự đạp mà toàn đó lâu mình tàu à kêu khăn nó mà kêu anh bị thòm mình một tô bị ớt cao đó bu từ bu nó bị khơi chẳng ao khnết đo mày đôi sầm nua xuống thang mấy con lốc che thật phơi chẳng ao khnết đo tam nè bông mê chẳng mê chẳng vậy là cái lại lục bu nó lại lục bu phơi chẳng cái nào cho rôm lại đi tết lông giang kêu nè tôn cái lại nhà chùm nữa mình cha được thầy ấy nè để từ môn kê nó nè tập bua nương món của ấy cái nào mơ khơi nhờ nơi không vọt là làm đòi trả nó cái nào sập đà liền ấy lạc lãng vọt nó có sỏi tập vọt nó có lược rê xây mình đọc lúc ấy chẳng hồi lột để từ bua từ nặng nơi nứng à nứng từ môn kê hồi đôi được giòn khác sầm đai nhầm pi sập thi ấy ỏi sạt lô ấy ỏi bò để sạt chưa cam chưa pho lấy chắc lại sập thi buôn giang luôn cha
cam mẹ sát thi vì ba cả sát thi cam sát cả ta sát thi tất thật bồ thị sát thi anh gì ở bồ sát chúa bên tay rồi xong luôn ai nhá bẹ bỏ cả hòm cả na comment cả đây là hồi class bên tay những cam phò chẳng tới bên tay à chấm nước đây đã soi tật lực để soi dây cắt cua cắt răng này nữa nói thật phơi chắc sai cả tha yon cả tha hơi ở bồ để sát vô mấy ba nẹt bên tay nhá bên tay vô từ lối bồ sát tranh bọc tài hồn nó cười nhá ណាចូលរួមប៉ុណ្ណឹងកមោតសៈធัวទាំងឡាយកើតព្រោះហេតុវាជាអញ្ចឹងបានអាត្មានៅពេលដែលឃើញអ្នកតាំងខ្លួនធ្វើព្រះអ្នកតាំងខ្លួនថាអ្នកមានបុណ្យអាត្មាមិនដែលចេញទៅប្រតិកម្មអីឲ្យខ្លាំងៗដោយសារអីអាត្មាថាគាត់គាត់នៅជាអ្នកទទួលផលទេតែអ្នកផលិតឲ្យមនុស្សទៅជឿអញ្ចឹងគឺតាមវត្តហ្នឹងមកផលិតឲ្យទៅជឿអញ្ចឹងដូចដោយកាលអ្នកតាំងខ្លួនធ្វើព្រះសិអាអីចឹងណាហើយមិនខ្វះឲ្យអ្នកជេស្មានថាកុំជេយើងទាំងអស់គ្នាសិននាំគ្នាផលិតមនុស្សឲ្យទៅជឿអញ្ចឹងហើយទៅជឿទៅជេពួកគាត់អូល្ងងដល់ឲ្យគេជន់អត់ដេកឲ្យគេជន់អីថាថាទេថាយើងទាំងអស់គ្នាណាមកសហគមន៍ពុទ្ធសាសនាទាំងអស់ហ្នឹងនាំគ្នាផលិតជំនឿបែបហ្នឹងឲ្យពួកគាត់ឲ្យទៅវត្តឲ្យជឿនេះឲ្យជឿនោះឲ្យជឿនេះជឿនោះអញ្ចឹងជំនឿដែលស្វែងរកសុខពីក្រៅហ្នឹងបានដុះយ៉ាងជ្រៅនៅក្នុង memory របស់គាត់នៅក្នុងបេះដូងរបស់គាត់ដុះវាដុះឲ្យនៅអ្នកទៅវត្តដូចអាត្មានិយាយដូចលេងផងមែនផងដូចអាត្មាពីសួរអាត្មាចេះបើអាត្មាមានគ្រួសារមិនដែរអាត្មាថាបើអាត្មាមានប្រពន្ធមានកូនអាត្មាអត់ឲ្យកូនទៅវត្តទេវត្តដូចហងឯងអាត្មាមិនឲ្យទៅនិយាយមែនទេនិយាយមែនមកចង់ណាថាឲ្យថាទៅអាត្មាត្រូវមើលសិនវត្តដែលឲ្យកូនអាត្មាទៅហ្នឹងខ្លាច់ខូចក្បាលកូនអាត្មាអស់នឹងកូននយណាទេបើព្រួយឲ្យហើយបើទោះជាទៅត្រូវដឹកដៃកូនចនិចអត់ឲ្យកូនទៅដើរចិត្តយាយយាយនៅដុនធូបមួយយាយយាយទេអត់ទេអត់ឲ្យកូនទៅចិត្តលោកទៅស្ដាប់លោកសូត្រយោពោជ័យនឹងទេអត់ទេទៅបយលកូនណែអានេះចេះចេះបយលទៅអង្គុយបយលកូនហ្មងបើមានកូនទៅប៉ុន្តែទៅអង្គុយបយលខ្លាច់កូនឆ្លងជំនឿនឹងខូចខួរក្បាលអស់ព្រោះអីបានស្មាត្រូវ concern អានឹងខ្លាំងព្រោះពធជនវាមានព្រួយគឺទិដ្ឋិស្រាប់កើតមកមានព្រួយគឺទិដ្ឋិស្រាប់អញ្ចឹងវាជាប់ណាស់នៅពេលដែលគេបយលឲ្យបានសុខអញ្ចឹងបានសុខអញ្ចឹងវាជាប់ណាស់មិនបាច់តែរឿងជំនឿផ្នែកសាសនាទេសូម្បីតែរឿងរស់ស៊ីក៏ដោយឲ្យតែគេថាដាក់តិចបានច្រើនមនុស្សឆាប់ទៅណាឆាប់ចាញ់បោកគេណាព្រោះវាមានអីវាមានអាលោភលន់នៅក្នុងចិត្តហ្នឹងឃើញទេដូចគេបរៀនជោគជ័យអញ្ចឹងទីបំផុតជោគស្អីជាពាក់ធនាគារគ្រប់តែគ្នាព្រោះអីព្រោះគេនិយាយវាស្រួលណែពទាហោថាដាក់ដើមទុន1000អាត្មាលើក្មេងណែនិយាយម្នាក់រឿងរៀនជោគជ័យគេណាហើយត្រូវរកសមាជិកឯកណារកសញ្ញាសមាជិកបានហើយបង់អា1000ដបងដល់ខែ1000ទៀតហើយគ្នាព្រោះសមាជិកអត់បានទាហោដូចអ្នកខ្លះទៅមកវិស្រ័យមានម៉ូតូមួយលឺគេថាវិញអានឹងឆាប់មានអានឹងឆាប់មានលក់ម៉ូតូដល់លក់ម៉ូតូខ្លួនឯងវាខ្វះអាគេហៅ brand សម្រាប់ទៅកុហកគេបន្តណាខំខោអើមអើទៅរកសមាជិកឯណាបានអូម៉ូតូទៅផ្ទះវិញអត់មានអីទៅវិញឃើញទេងាយចង់បានអាងាយចង់បានអាងាយសបោណាហ្នឹងអាហ្នឹងគេហៅថាក្បួនរ៉ូស៊ីបែបពីរ៉ាមីតណាវាមានតែអាខាងលើទេអាកូនចៅខាងក្រោមនឹងអត់មានទេហើយអាក្បួនរ៉ូស៊ីបែបពីរ៉ាមីតនេះគេបង្កើតសម្រាប់តែរលាយនៅទីបំផុតទេព្រោះនៅពេលដែលវាដាល់សមាជិកច្រើនទៅច្រើនទៅច្រើនទៅច្រើនទៅវានឹងអស់សមាជិកទៅត្រូវចូលអញ្ចឹងខាងលើគេដកដល់ខាងលើដកអ្នករួមគ្រោះអ្នកខំក្បួនពីរ៉ាមីតហ្នឹងវិញ brand អញ្ចឹងអាមេធំជាងគេមានជាងគេបន្តមកអ្នកស៊ីបន្តបន្តមកអ្នកស៊ីបន្តគ្រោះជាងគេហឹងក្រោមអញ្ចឹងហើយគេបង្កើតអានឹងហើយដួលហើយគេទៅបង្កើតមួយទៀតដួលហើយគេទៅបង្កើតមួយទៀតអញ្ចឹងអ្នកបង្កើតគេមិនដែលខាតទេខាតគឺអ្នកសមាជិកដែលជឿអត់ដឹងអីចង់និយាយពី business ណាដឹងតាគឺនឹងលោកម្ចាស់កណាសបោអាកម្មវិធីពីរ៉ាមីតដែលលោកម្ចាស់គ្រូក្នុងសង្គមខ្មែរស្រុកថ្ងៃនឹងរីករាលដាលមកពីប្រទេសគេផ្សេងផ្សេងមកក៏ឥឡូវនេះស្រុកខ្មែរក៏សបោដែរខាងអចលនៈទ្រព្យខាងស្អីស្អីនឹងដីធ្លីឬក៏ផលិតផលអីផ្សេងផ្សេងហ្នឹងគឺរបៀបទីផ្សារគឺចឹងឯងលោកម្ចាស់ហើយខ្មែរយើងហ្នឹងក៏ចូលរួមរោស៊ីខាងចឹងចឹងច្រើនណាស់ជាពិសេសពលកោឲ្យធ្វើការនៅថៃនៅកូរ៉េទៅច្រើនណាស់លោកចង់មានតាមគេហ្នឹងហើយ
Vì bố à, nếu không tất thẻ nâng chẳng nè, mấy bà nâng bị chạm chanh bao kê mấy, vì khơi ta đông lùi, khơi bàn nghỉ. Ờ, hay rương chùm nư ấy tất thẻ em xem xếm, mấy bà bị chọp nghỉ lé, dương tùm mơ mà tất thẻ đại cát mùi tô xạ đề. Ờ đề, mấy cha tất thẻ cát mùi ấy. Lâu phẹt lắm chứ. Rồi khơi bị xạ đề. Nó bây đầy chứa nó cứ mên khluôn nồn nâng. Thấy nế? Nó bây đầy khluôn, khluôn nồn nâng, khluôn bàn sọc, khluôn sừng khâm sọc. Thế nhưng mà chưa đặt thơ nâng. Thầy bà tô huyền một cáo đó. Bà tô huyền một cáo đây để sao bây xa ất, để sao tự thẻ nâng. Nhiên bà rấy á. Mà tham mến chỉ rương nhiên khlăng. Tại tự thẻ nó nhiên khlăng á. Người tê không nghe đi. Đức xa ấy, trong lẽ ấy. Ất sau bộ bạc đôi á nhiên tự thẻ nâng mến đáy lông chắc rực. Rau rồi. Nó nơi tự chung nẹ phật á. Ất trong phật sẽ lơi dương đó. Nâng xung khánh dương. Chị dương đẹp kê đó. Rồi tự dương vô luôn này. Chứ bà bốt mình thả sẵn chứ cứ đừng rè rèng mọi khơi mẹ phò nè. Tức thế đó. Nâng à, bà nhớ bị cường à kháng cao. Nhớ bị cường bôl cái đó, cường ấy cái đó. Khám miên cường sẽ mỗi mò rè rèng mẹ phò lè. Sẵn cái đó, à phiên cái đó, sẽ cái đó. Ất miên sẽ mò rè rèng mẹ phò lè. Đôi xâm lanh bò vì xa khá khơi xâm rạch cô nô thô sẵn nâu bình bùi. Xoan ta tệ mà mát, bông dù vắng nâng. Ấy niềng rộm thơ vai nó ngọp tới của cao tục. Tôi chụp bỏ ăn mục nó có hòm lại, nó dù băng xe lại, hôm nay nó. Hôm nay mẹ phò bắt. Là bỏ, như đúng thả là bỏ kháng kháng na có mình rè rèng mẹ phò này. Tại tự thệ, tại mùi cốt nơi kháng khăn ông này. À mấy cha tự thệ, tại mùi cốt cứ rèng tỏa. Nhưng bà nó không nói là mẹ xả ma tự thệ môn kể. Nhưng bà mấy cha tự thệ hãy về tộc lâu xe. Nhưng bà bây giờ mình toàn vô lùm o này của sao là thua thế. Nhưng mình khơi tốt tha. Mấy cha tự thệ nó chỉ tốt của mặt này thế, nhưng mình đang thế. Chẳng bán đâu khăn nông tô để thông ngôn bông phót á, nị dự tạm mấy cha tự thệ thông ngôn chàng nông rầy cảm tiện. Thông ngôn à. Ây, đôi bà ông xâm đáy nhá, vì bạch tự xua thả hẹt ấy, bà ông tha. Bá tự thệ nó vừa khó khăn nê háo ấy. Nâu chết khăn nê, đôi chương mình nè. Mình dô bị khăn nê tê. Và đây bà bôn nâng cả đôi nâu mùi khăn nê hoàng ấy, mình dô khăn nê tê. Mình dô khăn đạch khả. Khơi nhờ, xâm mai bút được cá. Bà bôn khá là rầy bà cốl, bà đấy bà thói chuẩn. Sư thật bà đấy đã dùl bì bà bôn mà đoan ấy. Mình dùl đại khát, bà bàn đặc cài. Tại dùl bì cầm rất chất bà bôn ấy, ọt đấy, ọt đại khát. Thầm mà khơi đừng bà đấy bà bôn mà riêng được bọn xin nên bọn phê ấy chẳng. Thầm mà ngày khói đừng bàn chăng là ọt, thì hạ kết chẳng này.